kosong tongmani khoroksa borok bo bini family o bo bini hi khoroksa tui bo bini nukhung naikol tongjakmani phiaba miyao sanja jaran khobor mankha je omhai kaisa incident wngkha chini area o khoroksa borok bo samung khlai bini nukhung puisi tongmani phiaba samung sita khlainai rok bono degar bai suri bo thaklangkha hingkai borok affair bo khlaikha family ni bwkhak tei sini ka borok no tabo police ni bwkhak tei borok abono naikoli borok justice ni ningthu eba jeng abono sano tai khoroksa borok no tini nukhungo mahingka te kuni nukhungo next time hamai ngui mano nga amthi ngyati khlai chini police proshashan no abono naikoli boni justice ni ningthu te thini nukhungo no chung belen kha khamaya pharo tei jeng je thini ni location ba sayung tongmani jeng joto pal tong bono naikolani bagai eba chini bwkhak tei chini joto amsani chini leaders ang bwkhak tei jeng joto kha khamani yapharo bon nukhungo tei jeng bini bwskango jeng logi tongo bono bokhoroksa tabuk cherai ba asate bini je problem majaro jeng joto logi tongo hingkai tini ojaro chini joto lukur belekhan kha khamjak tini hangrain di sal joto no tini khadong khaja khalai awan chalai jati gusti berlain sal tongmani phiaba tini omahai jarawa omahai ingman nugui belekhan kha khamnai jak joto no ngai tini omahai next time omahai incident je ingya tiklai jeng joto jeng hojangma tongnai tangi hake tini othuinai bobo saimaya ja tini omahai ngan gaban bagai china amsen lukurok beban kha khamlaijak jeng joto logi tongo chini thini nukhungni amse